Yeah, good. So this video, Rafael gonna share his experience in Spanish for the audience to understand the result and his experience. But before we do that, I'm gonna show the audience what he looked like before, real quick, and then I'll turn the stage over for Rafael to talk. And this is where he was, and this is where he is now. You see, low hairline, younger, more handsome. But the thing that pop out for real, and you can see is below the hairline bone, the temple is the density is there, and then how natural the hairline is, nice zigzag, and the temple is brought in as well. See, we're brought in the temple, lower the hairline, look at that. Top view, top view. And now, if Rafael, you can turn face toward me. So, Rafael, why don't you start from the beginning? How hair loss affected you, and then what did you do research to, come to my clinic, and then share the experience with surgery day and the recovery. Ok, mi nombre es Rafael y les quiero contar mi historia sobre la pérdida de mi cabello. Empecé a los 30, 32 años y tardé 5 o 6 años buscando todo tipo de remedio caseros, champús, inventaba cosas que me decían y la verdad nada funciona. Un día llegué a una desesperación que fue el año pasado y miré en la internet, busqué y miré su clínica, aquí y dije, voy a tratar, miré sus reviews, miré todos los videos, sus fotos que tenía, decidí venir con él y la verdad que fue la mejor decisión que tomé. Miren los resultados, en poco tiempo, en 20 días regresé a mi trabajo, no es doloroso, 3, 4 días es un poco doloroso, pero no es nada malo, se lo recomiendo, no es una inversión mala, es algo para uno, se siente uno mejor, se siente uno bien. Hay mucha gente que gasta su dinero en muchas cosas y la verdad que esto fue mi mejor inversión, se lo recomiendo, es el mejor de los mejores para tratar este problema. Yeah. Mire. Look at that. That's his real hair, see? Sí, no duele nada, no tengo cicatrices. See? The FUE, you don't see the scar at all. Okay? And now, his wife now say it's worth spending the money, right? But she was nervous at the beginning, right? Sí, ella dice, no hagas eso, no gastes, ese dinero es mucho dinero y la verdad no es demasiado dinero, es poco dinero para los resultados. La verdad que uno al ver esto puede uno decir gasto más, pero miren, este es el resultado y uno se siente bien y es la verdad que lo recomiendo. Okay, good. Thank you.